iniciando aquí con toda la bandota de Chopalapa. Muchas gracias por habernos invitado. También saludando al padrino de sonido. Muchas gracias por habernos invitado a Joaquín Hernández Sánchez. Bueno, pues agradeciéndole a, al padrino de sonido, Joaquín Hernández Sánchez. Bueno, y también por ahí saludando a toda la familia Montiel Hernández. Bueno, pues esta noche de manteles largos, bueno, festejando el 15º aniversario por ahí de Jessica Montserrat Montiel Hernández. Hoy 18, ya 19 de julio 2015. Así es como nosotros estamos arrancando la grabación del disco compacto. Hoy con toda la banda que esta noche se encuentra presente. Así es como arrancamos la grabación. Hoy con toda la bandota que esta noche nos acompaña. Arrancamos esta noche de esta manera. Vamos a bailar sabroso. Impresionante. Ándale, papá, vamos a bailar el acordeón sabroso al estilo de grupo Los Pipopes. Cumbia. El sabor impresionante, grupo Los Pipopes. Iniciamos la grabación del disco compacto con toda la bandota. Vamos a bailar y gozar sabroso. Impresionante. Cumbia. Ya viene el tema de Vuelve a mí, del grupo Cachimba, para mi compadre Onésimo. Ya viene, compadre, ya viene tu tema, Vamos a bailar sabroso. Se llama el acordeón sabroso 2015. Para que la toque Elian Reyes, Cumbia. en Nueva York. Esta noche, dice para toda la bandota esta noche y para toda mi banda de Xochimilco. Ándale, compadre. Toda la bandota de Xochimilco. Hoy la famosa Tusa y el más odiado. Para toda la raza de los perros de la cañera, ese Licha, esa Lopa, ese famoso Togi, y de parte del más odiado, mi compadre Tusa. Mi compadre Tusa esta noche, y toda la bandota. Ahí está para mi suegro, el baile, cabrón. Conocido como el Balanta. Ándale, papá. Así estamos arrancando esta noche. Se llama el acordeón sabroso. Hoy para toda la bandota de Xochimilco, la bandota de Chopalapa. Esta noche mi compadre Pancho. Sonido de Mazatón. Y toda la bandota hasta Chichiquila. André, papá, como dice. Ya viene el Devuelve a mí de Cachimba. A mi compadre Onésimo. A todos los que ya Después de este tema, en Nueva York. Ya viene, carnalito. Cumbia. Impresionante. Así arrancamos la grabación del disco compacto esta noche. Ya nos están pidiendo los temas. Y esta noche vamos a complacer a toda la bandota.
Se llama el acordeón sabroso. Aquí en Chopanapa. Hoy en el 15º aniversario de Jessica Montserrat. Vamos a bailar y gozar sabroso. Mañana nos vemos allá en Quimixlán con toda la bandota. Toda la banda. Toda la banda, chicos parranderos, allá en Quimixlán. Mañana nos vemos allá en Quimixlán. ¿Qué digo mañana al rato? ¡Qué potito ese acordeoncito! Cumbia, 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 cumbia. Impresionante. ¡Escúchalo! ¡Qué bonito tema para bailar y gozar, Invitando a toda la bandota que ya se ponga a bailar esta noche. Si gustan algún temita en especial, Para todos los villanos de con mucho gusto los complacemos, Que pague la bandeta. Escúchalo. Bienvenidos. Bienvenidos. Qué bonita canción, Escucha, se llama el acordeón sabroso. Así estamos arrancando el disco compacto de la noche. Hoy con toda la bandona de aquí de Chopanapa. Venga, papá, ¿cómo dice? Escucha el acordeoncito sabroso. Pope. Vamos bailando rico y sabroso. Y hago dice ya. El sonido que marca la diferencia. Hasta ahí quedó esta noche el tema perrón, se llamó el acordeón sabroso al estilo de grupo Los Pipopes. Bueno, pues esta noche nosotros apenas estamos arrancando la grabación del disco compacto, hoy con toda la banda que bueno, pues ya esta noche nos está acompañando. Avanzamos, señores y señores, avanzamos, fondito musical hoy con toda la banda que ya se encuentra presente. Señores y señores,